blwydd ein Duw, coffawn yn llawen fynediad y fab Iesu Grist i ddinas Jerusalem. Fel yr agorwyd pyrth y ddinas i'w dderbyn, agorwn unne holl byrth ein bywyd iddo nawr. Porth ein meddwl i fyfyrio arno, porth ein calon i ddathlu ei gariad, porth ein henaid i fwynhau ei gwmni. Gyda'i ddilynwyr ym mhob oes ac ym mhob man, ymunwn i'w groesawu a'i glodfori yn arglwydd y lluoedd ac yn frenin y gogoniant. Bore da iawn i chi gyd a chroeso chi roedfa ar y sul arbennig hwn, sul y palmwydd neu sul y blodau fel i ni'n galw'r sul yma yng Nghymru. Gobeithio gewch chi fendith o gydaddoli â ni heddi. Croeso cynnes iawn. Dyma nhw'n cyrraedd Bethfage a Bethania wrth fynydd yr olewydd yn ymyl Jerusalem. Dyma Iesu'n dweud wrth ddau o ddisgyblion, ewch i'r pentre acw sydd o'ch blaen chi, ac wrth fynd i mewn iddo, dewch o hyd i ebol wedi rwymo, un does neb wedi bod ar ei gefn o'r blaen. Dewch ar ebol i mi, ac os bydd rhywun yn gofyn, bydd eich chi'n i'w wneud, dywedwch, mae'r milltir i angen, bydd yn ei anfon yn ôl wedyn. Felly ffwrdd â nhw, a dyna lle roedd yr ebol, allan yn y stryd wedi rwymo wrth ddrws. Wrth iddyn nhw ei ollwng yn rhydd, dyma rhyw bobl oedd yn sefyll yno'n dweud, hei, beth ydych chi'n i'w wneud? Dyma nhw'n dweud yn union beth wedodd Iesu wrthyn nhw, a dyma'r bobl yn gadael iddyn nhw fynd. Pan ddeithon nhw ar ebol at Iesu, dyma nhw'n taflu cotiau drosto, a dyma Iesu'n eistedd ar ei gefn. Roedd llawer y bobl yn gosod eu cotiau fel carped ar y ffordd o'i flaen, neu ganghennau deiliog oedden nhw wedi torri o'r ceiau. Oedd pobl y tu blaen a'r tu ôl iddo'n gweiddi, Hosanna, clod i ti. Mae'r un sy'n dod i gynrychioli'r arglwydd wedi fendithio'n fawr. Mae teyrnas ein cyn-dad Dafydd wedi bendithio, Hosanna, clod i Dduw yn y nefoedd uchaf. Dyma Iesu mynd i mewn i Jerusalem ac i'r deml. Edrychodd o gwmpas o'r bopeth oedd yno, cyn gadael. Gan ei bod i'n mynd yn hwyr, aeth yn ôl i Bethania gyda'r 12 disgybl.
Wel, dyma ni ar Sul y Palmwydd neu Sul y Blodau yn cychwyn i'r wythnos fawr, sef wythnos y Pasg. Wythnos olaf bywyd a gweinidogaeth ddaearol ein harglwydd Iesu Grist. 7 diwrnod a niwidiodd y byd. 7 diwrnod sydd wedi bod yn destun cyhoeddiadau lu, trafodaethau, ffilmiau a phregethau. 7 diwrnod sydd wedi ysbrydoli arlunwyr, cerflunwyr a cherddorion. Mae'n amhosib crynhoi'r effaith mae'r 7 diwrnod yma wedi gael ar ddiwylliant ein byd ni. A mae hyd yn oed mwy amhosib i grynhoi'r effaith mae'r 7 diwrnod hyn wedi cael ar fywydau miliynau o bobl ar hyd y cenedlaethau. Ond beth ddigwyddodd yn union yn ystod y 7 diwrnod hyn? Wel, gadewch i ni atgoffa'n gilydd yn sydyn am rhai o ddigwyddiadau yr wythnos fawr. Gadewch i ni droi nawr at gychwyn y 7 diwrnod. Diwrnod cynta gwyl y Pasg. Iesu'n paratoi ar gyfer gorymdeithion fuddugoliaethus i fewn i ddinas Jerusalem. Ac mi roedd hi'n ddiwrnod ryfeddol mewn gwirionedd. Diwrnod o wrth gyferbyniadau, uchafbwyntiau ac iselbwyntiau, cyflawniadau a rhwystredigaethau, hosanas a dagrau, tragedi a buddugoliaeth. Yn gyntaf, gadewch i ni nodi bod na dragedi yn nodweddu'r diwrnod hwn. Oedd cynnwrf yn cynyddu yn y ddinas fel yr oedd bob amser yn ystod gwyliau fel y Pasg. Ond roedd y cynnwrf yn fwy y tro hwn. Mi roedd y cynnwrf yn fwy oherwydd yr orymdaeth hon. Yr orymdaeth oedd yn gwneud ei ffordd tuag at byrth y ddinas. Ac ar flaen yr orymdaeth yr oedd ffigwr tawel o ddyn yn marchogaeth ar gefen ebol asyn. Cyn pen dim fe drodd y chwilfrydedd yn weiddi ac yn ganu. Ac wrth iddo ddod i fewn i'r ddinas hynafol, fe ddaeth rhyw wylltni ar draws y dyrfa a phawb yn cychwyn gweiddi, Hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Ystyr wrth gwrs y gair Hosanna yw achub fi. Oedd pobl yn cudio yn unrhyw beth y gallen nhw gael ei dwylo arno. Yn rhwygo canghennau palmwydd oddi ar y coed. Yn rhwygo i dillad oddi ar ei cefnau. Ac yn taflu'r cwbl ar ei lwybr fel rhyw garpet brenhinol. Oedd hi'n amlwg fod rhywbeth mawr ar fi'n digwydd. Gan ganu, gan weiddi'n hyderus,
Sgubodd y dyrfa trwy gatiau'r ddinas ac o'r diwedd stopio yn y plaza o flaen y deml, un o'r mannau mwyaf cysegredig yn y ddinas. Yna, dyma Iesu'n dod lawr o ben yr anifail. Oedd tryndra ymlith y dyrfa, ac o'n nhw'n gwylio bob symudiad oedd Iesu'n gwneud. Bydd yr rhai ohonyn nhw siŵr o fod yn edrych tua'r nef ac yn edrych am yr arwydd o'r cyfeiriad hwnnw. Wedi'r cyfan, onid hwn oedd y Meseia, ac o'n nhw'n hanner disgwyl rhyw angylion i ddysgu'n o'r nef ac i ail sefydlu teyrnas Israel ar ei gyfer. Allwn nhw hyd yn oed dychmygu'r emosiwn yr oedd y bobl hyn yn ei deimlo. Dyma'r foment oedd wedi cadw ei ffydd yn fyw ar hyd y canrifoedd. Dyma oedd ei gobaith nhw. Y foment oedd wedi ysbrydoli i haddoliad. Yna daeth yr eiliad yr oedd pawb wedi bod yn aros amdano. Aeth Iesu i fewn i'r deml. Oedd y dorf mewn llewig a phob llygad ar Iesu. Aeth amser heibio. Ac fe ddath rhyw anesmwythra dros y dyrfa. Beth oedd Iesu yn mynd i wneud? Ble oedd wedi mynd? Gwrandewch ar Marc yn adrodd yr hanes. Aeth Iesu mewn i'r deml ac wedi edrych o'i gwmpas ar bopeth. Fe ddath allan a mynd i Fethania gyda'r 12. Ie, ac ath allan o'r deml heb wneud dim byd o gwbl. Syfrdanwyd y dorf. Wedi'r holl gyffro, yn ara bach fesu lun fe ddechreuodd y dorf droi ffwrdd gan adael tywelwch iasol a theimlad gwag yn ei calonnau. Dyna ddiwedd i canu, dyna ddiwedd i bloeddio, dyna ddiwedd i hosanas, dyna ddiwedd i chwifio dail y palmwydd. Oedd y siom yn erythrol ar ôl cyffro erythrol. Meddai un esboniwr Beiblaidd, a tremendous build-up to an equally tremendous let-down. A dyma nhw'n dechrau camu mas o olygfa Sul y palmwydd, fesu lun a 2 a 3 a 10. Wedi dadrithio'n llwyr, gan yr un y tybiant fydde'n arweinydd iddyn nhw. Yn arweinydd a fydde'n ei dyrchafu nhw. Oedd y torfeydd eisiau brenu'n buddugoliaethus, ond roedd gan Iesu gynlluniau tra wahanol. A dyna yw tragedi Sul y Blodau, ac mae'n gosod y naws ar gyfer yr hyn yr ydy ni nawr yn ei alw'n ddioddefaint, passion yn Saesneg. Mae 2 ddisgwyliad yn cael ei gwireddu. Mae 2 stori'n cael ei hadrodd yma. Gobeithio'n y bobl ar y naill llaw, a dioddefaint Crist ar y llall. Doedd Iesu ddim yn gallu matcho i obeithion a'i freuddwydion ar rhai y dyrfa. Bydd yn mynd ar drywydd ennill coron brenhinol yn ôl syniad y dyrfa'n tan seilio holl bwrpas y groes. Ac fe fyddai aberth y groes yn atal unrhyw siawns o gael coron brenhinol. Felly dyma Iesu'n sefyll o flaen y dorf oedd yn disgwyl iddo'i harwen nhw. Maen nhw newydd ddathlu i ymdaith i fewn i'r ddinas sanctaidd fel brenin, y canghelau palmwydd yn taflu gwisgoedd i'r llawr o'i flanau. Ac mae Iesu'n gwybod i fod yn mynd i'w siomi nhw. Mae e'n gwybod bod y rhaid iddo fe gerdded i ffwrdd, neu fe fydden nhw'n parhau gyda'r dathliadau a'r seremoniau yn ei goroni fe'n frenin. Y mae e'n gwybod y bydd y dyrfa'n dechrau troi yn ei erbyn oherwydd ei siom. Ac am hynny, nid i fuddugoliaeth o Sul y Blodau, ond i dragediau. Ond yn ail, mae'n elfen o fuddugoliaeth ar yr hanes hwn yn dos e. Dyma pam. Mae ymdaith ei fewn i Jerusalem yn gweiddi buddugoliaeth cariad dros gasineb. Oherwydd yr hyn a ddisgwylid oedd rhyfel, ond yr hyn a dderbyniodd ddynolryw oedd aberth. Mae e'n cyhoeddi buddugoliaeth Duw dros bethau dynion. Fedrwn ni fyth ac estyn i fyny at Dduw.
felly yn ei ras a'i gariad mae Duw yn dod i lawr i'r man lle rydyn ni. Dyw e ddim i'w chlaw popeth, ond mae yng nghanol y cyfan. Ac oherwydd ei bresenoldeb yn ein plith, mae buddugoliaeth cariad dros gasineb, bywyd dros marwolaeth yn sefyll am byth. Fe ddarllenes i gyda chryn ddiddordeb yn gymharol ddiweddol am erthygl ysgrifennwyd yng nghylch grawn Newsweek flynydde nôl yn cario hanes y gwasanaeth coffa a gynhaliwyd ar gyfer Hubert Humphrey, cyn is arlywydd yr Unol Daleithiau, a ma blynydde ers hyn, cofiwch. Fe ddaeth cannoedd o bobl o bob rhan o'r byd i fferwelio ei hen ffrind a chydweithiwr. Ond cafodd un person a ddaeth ei anwybyddu gan bron pawb oedd yno yn yr angladd. Oedd neb yn edrych yno fe, a braidd neb yn siarad gyda'i chwaith. Y person hwnnw oedd y cyn arlywydd Richard Nixon. Ychydig cyn hyn, yr oedd wedi mynd trwy gywilydd a gwarth y scandal Watergate. Oedd yn ôl yn Washington am y tro cynta ers iddo emddi swyddo o'r arlywyddiaeth. Yna digwyddodd peth arbennig iawn. Falle'r unig beth allai fod wedi gwneud gwahaniaeth a thorri'r ia. Daeth yr arlywydd Jimmy Carter, oedd yn y tŷ gwyn ar y pryd, dath e mewn i'r stafell. A chyn iddo eistedd lawr, fe welodd e Nixon yn sefyll mewn cornel ar ei ben ei hun. Ath draw ato fe, fel pe bai'n cyfarch aelod o'r teulu, ysgwyd i law ar cyn arlywydd a gwenu arno. Ac syndod i bawb, fe gofleidiodd y ddau ei gilydd, ac fe ddywedodd Jimmy Carter wrtho fe, croeso adref, Mr. Arlywydd, croeso adre. Ac fe adroddodd y cylchgrawn Newsweek, pe bai trobwynt yn nioddefaint hir Nixon yn yr anialwch, yr eiliad honno, a'r arwydd hwnnw o gariad a thosturi oedd hi. Trobwynt yw ni, wy'n credu, yw Sul Y Blodau. Mae'n foment o fuddugoliaeth i ni. Roedd yn fuddugoliaeth oherwydd penderfynodd Duw yn Iesu anwybyddu ein cyflwr triennus a gweithredu ar ein rhan ni. Fe ddewisiodd e anwybyddu holl syniad y torfeydd ar Sul Y Blodau, a mynd gyda gweledigaeth ei hunan. Beth bynnag i ni wedi gwneud, os i ni'n rhan o'r dyrfa, mae Duw yn dod o hyd i ni yn ein byd ac ein croesawu ni adre. Falle nad ni'n heiddi bod yno, ond mae e'n ein croesawu ni yr un fath. Os bu trobwynt eriod o'n dioddefaint maith yn yr anialwch, dyma'r digwyddiad y bu'r trobwynt hwnnw. Y dorf yn galw un peth, ond Duw yn Iesu yn gweld yn wahanol. Ymunwch â ni eto drwy gydol yr wythnos hon ar gyfer darlleniad digidol bob bore, wrth i ni baratoi'n hunain yn feddyliol ac yn ysbrydol, i ddiolch ac i ddathlu am aberth Iesu droson ni, ac am ei atgyfodiad buddugoliaethus ar fore'r trydydd dydd. Amen.
Gweddiwn. Hosanna yn y goruchaf, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Cyflwynwn i ti o Dduw Tad, Hosanna ein heddoliad, am i Iesu Grist ddod yn frenin i'n byd a'n bywyd ni. Am iddo roi heibio i ogoniant dwyfol, a dod mewn gwileiddra ac adfwynder, yn frenin hedd ac yn gyfaill pechaduried. Hosanna yn y goruchaf. Am iddo rodion isiel y gostyngedig ar ebol asyn, yn dysgu weld gwerth ac urddas y pethau distydl, ac i barchu popeth a griais ti. Hosanna yn y goruchaf. Am i'w ddisgyblion a'i ddwyn ar ei daith, a rhoi esiampl i'n yna gerdded yn ei gwmni, a bod yn ffyddlon iddo bob amser. Hosanna yn y goruchaf. Am i ganghenner palmwydd uno yn y mawl, a dangos i ni fod yr holl greadigaeth yn dweud amdano ac yn canu ei glod. Hosanna yn y goruchaf. Am i byrth y ddinas ym agor iddo a'i groesawu'n frenin, yn gwahodd ninnau agor perthyn heneidiau i'r brenin ddod i mewn. Hosanna yn y goruchaf. Ond ni fynnym ei dderbyn arglwydd a brwdfrydedd y foment yn unig, ac yna'i adael a'i wadu, ond i groesawu aros yn frenin ac yn arglwydd arnom. Pan fydd ganghenner palmwydd wedi gwywo, y dyrfa wedi cefnu, yr hosanna wedi distewi, a'r ffordd yn wag, ro ras i ni barhau yn ffyddlon i'n harglwydd a'n brenin. Arglwydd Iesu brenin hedd, yn biliwn arnat estyn dy frenhiniaeth dros bob ran o'n bywyd. Dros wledydd y ddeiar, fel y daw pobl o bob man i garu heddwch ac i geisio cyfiawnder. Dros ein cartrefi a'n teuluoedd, i'w gwneud yn breswylfeydd cariad a llywenydd. Dros ysbytau y phob sefydliad arall, sy'n estyn tosturi a gofal i'r llesg a'r claf. Dros baw sydd mewn gofid, mewn unigrwydd a thristwch. Dros eglwr sath bobl i'w cynnal a'i goroli yn ei gwaith. Estyn dy frenhiniaeth o Grist, dros ein bywydau ni bob un, a chadw ni bob amser yn deyrngar i ti, clod ag ogoniant i ddenw. Ein Tad, yr hwnnwyt sy'n y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y meddywn innau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, can eseiddo ti o deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Ymunwch â ni bob bore yn ystod yr wythnos hon ar gyfer darlleniad digidol, oedfa ar Gwener y Groglith ac oedfa eto wrth gwrs ar fore Sul y Pasg pan byddwn ni'n dathlu at gyfodiad yr arglwydd Iesu. Diolch i chi am eich cwmni, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.